Saluton carai. Do hodiaŭ mi volas profiti el la commento de Paul de Monato, grava persono en la nuntempe Esperantujo, ĉar li estas unu el la malmultaj profesiaj ĵurnalistoj en Esperantujo nuntempe, kiu komentis pri strangaj ni diru reagoj pro supposatai attentoi al neutralismo en Monato, chiam oni usas la cristianan calendaron por calculi la iaroin. Do, chiam oni parolas pri 2012, exemple. Sed, effettive, nestas religii neutrala practica chanzo calculi la iaroin ec de la comenzo de la universo o de la tero. Tio estas ege stranga. Do, tio estas exacte kion mi celis hierau dirante do gravas neutralezzo, ec pli gravas la umi neutraligo, sed ni attentu al misuso de neutralismo por bremsi la discuton, bremsi la dialogon. Uno è la miei collegoi, Christoph Goro Kimura, è la Universitato Sofia en Japanio. Do, mi montros iom al vi, non tempe, intertempe. Do, li scribis che Esperanto estas foruma lingvo. Do, oni creas forumon por paroli pri multaj aferoj en neutrala, sur neutrala grundo. Sed, en neutrala maniero, se vi preferas. Sed, ni ne devas bremsi la discuton malantaŭ shine neutralisma conceptigo de neutralezzo che neutraligo laumi. Do, mi ege gioias che estas commento e tiel interessai, kai mi esperas che alvenas aliai, au de subtenantoi, au de simplai sequantoi de la medito serio. Mi dankas vin ciuin, kai mi lasas vin alla medito. Resto con ni, cum medito con ni. Dankon. Saluton, kai bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ, instige de la reago kiun mi ricevis post la hieraŭa medito, mi volas legi alian parton de la parolado en Cambridgeo, malferme de la tria congresso 1907, kai ni restu je pagio 379. Now. Tial, ni neniam devas paroli e niai congressoi pri aferoi speciale politicae, ciui appartenas alla diplomatoi, au pri aferoi speciale religiae, ciui appartenas alla ecclesiuloi cae filosofoi. Char la verda standardo mal permessas al ni fari ion, cio povus offendi tiun au alian genton au religian gruppon. Sed, cio cio neniun offendante povas crei pazan ponton inter la popoloi,
tio ne sole ne devas esti timeme vitata in niai congressoi, sed contraue, ci devas esti giuste la essenzo de niai congressoi, char gi appartenas alla verda standardo. Do, bone. Cara Zamenhof, vi tutte pravis en la momento chiam vi diris tiu in vortoin, char estis la tuta stormo pri humaranismo, hilelismo, estis la afero Dreyfus cae la antisemitismo en Francio, nissias la fonon de citiui vortoi. Sed cio casis fin fine? Ni parolas pri la vetero, ni parolas pri la bieroi, la vinoi, la voyagioi, la transportado, la aligiloi, la cotisoi, la concertoi. Ni ne plu audazas paroli pri multai aferoi, cui facte rilatas la essenzon de la homoi. Cai non tempe estas tiel facile offendi iun au alian gruppon gis la punto che io tutte silentas, cioè oni ne povas plu paroli prescao. Crom tiu malgrandeta sfero de ciui tagajoi. Oni ec ne povas paroli pre lingvoi. Cioè chiam parolas, oni parolas pre lingvoi, oni parolas pre politicoi. Prescao ciam. Crom, se vi estas vere interna linguisto, tio signifas che vi occupigas pri, ni diru, la rotazio della ro fonemo inter iu regiono cae alia. Bone. Sed, tio ne estas la normala compreno de lingvoi fare delle esperantistoi, almeno lao mia multiara esperto. Cion diri? Neutralezzo estas la baso, sed gine devas esti la baro. Laumi, sed mi bonvenigas alien commentoin de vi, post la trafa commento de Paul el Monato, cium mi de nove dankas, jen cio por hodiau. Dankon pro via atento, gis morgau, kaj kiel ciam antauen, sen fine.